Kao i kod drugih tečnosti, zamišljeni slojevi misli i sećanja se pri proticanju kreću različitim brzinama. Usled nejednakih brzina slojeva dolazi do raslojavanja tečnosti. Središnji protiču najbrže, dok su rubni slojevi tečnosti sporiji. Kaplju kroz lišće i grane, štangle svetlosti prave kavez. Jedna šipka pada na moje rane. Kroz ovaj bokal prostora plove mirisi što znaju i dalje promene potiljka, glasove majke, klupčanja savez. Pružam ruke u susret negativu viziju. Ako padne, lomi se šaka i kupa kroz venecijaner tame. Svrab dlana gubi značenje. Upijam u sebe. Filigrane. Imaš li tu sličicu kako se otvara cvet sa kože i maše? Sila unutrašnjeg trenja koja se javlja pri kretanju slojeva tečnosti naziva se viskoznost. Ona deluje u pravcu kretanja tečnosti, ali ima suprotan smer od smera brzine. Javlja se prilikom klizanja na mestu susreta dva sloja tečnosti, prema Njutonu. Tek šta je taj predel? Par kofa kamena zalivenih katranom vire redovi betonskih šibica. Naporedu se sliva reka fekalija i dobar bravarski finiš na ulasku u komšijske fine pojave, malter barake, uzdignute roletne soba, nekad sevne. Vidim te, ko je to rekao? Nema svrake, gavrana. Otprilike tamo je bila jedna olupina prepuna kamenja i srče na mestu gde mahnito raste detelina, plivaju po brdima deca. Na slovo H. Hrabrost, hram, hladnoća. Narastaju livade, hajdučka trava zaogrnut šumom ćošak. Šapuću me i vabe rastapajući istine. Tvojih vrlina pazeći se i ceneći tvoje gorčine. Pri kretanju kroz tečnost telo osjeća otpor sile viskoznosti. Ona ima isti pravac, ali suprotan smer od brzine tela. Tanak sloj tečnosti tada obavija telo i kreće se zajedno sa njim prema stopcu. Ustajemo rano. Razaznajem reči koje probijaju opne, šapućeš mi oduvek moja, smijen san. Kineska mala sa širokim ulicama. Nadimaju se u grkljenu slike. Lepljivi kaučuk kao trag repatica, kosmodrom, vilica i pribor na koncu kanapa glista. Zbunjen, tražio sam i pupak gde ga nema. Jesam li skupljao herbarijom, lepeći u klase presovana sećanja i pleća zgužvanih, druge znatiželje, što nenadano slivaju se iz tela i zbliže.